Samuel ina bunga Juda le Israel kumpipa in David apang huchin Israel chi ting Hebrona David kyanga ahong paiwa nga in nagu le nasa kahi u hun paisa in leng sol katungwa kumpipa ahi laya leng Israel te pi khia le pi lut pa na hi topa na kyanga kami Israel te nawak dia Israel tunga heu tu in na om ding achiu Israel upating ting Hebrona kumpipa kyanga aho u kumpipa Davidin Hebrona topa ma ama to thu ahung hi huchin Israel te tunga kumpipa ding in David thau anil uhi vai ahong patung in David kum som thuma upa aya kum som le sung vai ahom hi Hebrona azuda te tunga kum sagi le khaguk vai ahoma Jerusalem Israel le zuda ting tunga kum som thum le thum vai ahom hi kumpipa le ami te huai gama teng jebus mi te sim ding in Jerusalem aho hi huai mi ten David ahong lut thei lo ging ta in David kyanga hiai a na hong lut het ke ding mi to le khebai ten hon na dal ding o achi hi himale Davidin Zion kolpi alazawa huai tu David khopi ahi Davidin huai ni in jebus mi aswal pe ma te tuiluan na a pai to hen la David muda khebai le mi to that u hen achi hi huai zia kina hi mi to le khebai te ina ahong lut ke ding o achi o huchi in David kul a atenga David huwa achi ui David in milo apan akim vel le asung lama akul abol hi David in topa sepai te Pathian kyanga a omzia kin thopi lam amono zel hi tura kumpipa hiram in David kyanga mi asola sidar singte akha ka khut siam te le swang seng mi te asola David ading in alam sakui David in topan ama Israel mi te tunga kumpipa dinga akisepa ami Israel te ziakin alal gamatoi sang chi athei David in Hebron apot sannung in Jerusalem apan meile zi ani belap hi huchin David in tapa te le tanu te ani non lai hi Jerusalem ani te min hiai te hi Samua Sobab Nathan le Solomon Ibar Elisua Nepek le Japhia Elishama Eledia le Eliphalet Philistia te tunga walzona himale Israel mi te kumpipa ding in David thau anil uchi Philistia mi ten azagun Philistia mi teng David zong ding in aho to David in anaza a kul sunga apai sukhi Philistia mi te Raphaim phai zanga aki phal uhi David in Philistia mi te swal ding in kaho to diam amau te ku khuta nahon pediam chin topa dong hi topan David kyanga ho to in Philistia mi te na khuta kahon pingi ngi ding achi huchin David bal peresa ho a waya David in amau te aswala topan kamel mate tui chin kha bang mai in ka ma a ahon hi dal sakta achi huai jakin huai mun min bal perazim asahi huaya amilian te au anusia wa David le ami ten ahal uhi Philistia mi te apai to non wa Rephaim phai zanga akiphal uhi David in topa adot le aman ho to ken anung lam wa khel in la singthei mi kungzon aswalin huchi ahiding singthei mi hichi ahiding singthei mi le ka pai husa nazak le gamtang in Philistia sepai te swal ding in nama topa akwan kheta chi na hi achi huchi in topan thu apiak bangin David in ahi a Philistia mi te geba apan gezer tanin aswal hi